Ya bafowethu, namhlanje ndidicide ukuthi emakhosini njengoba ndibheka, ngoba kaloku iinto zininzi, ukuthi indoda funeke ilale edlozini. Hayi, andiphuzi, andiphuzi, ndidla ijusi bafowethu. Nantsi indoda ephuzayo phaa. Ewe, nantsi indoda phaa. Ndithi ke kunjalo nje, kubalulekile ulala esigodlweni kulenca ngomkhulu, kulenca ngomkhulu, obawukazi, obabamkhulu. Owu, amadoda amakhulu, yoba sathwane madoda, bendini mna ngaphandle kwale ndaba. Awu, savuma mareza, savuma mkhulu, savuma. Wena wavumani ke? Ngoba esigodlweni vele awulali esigodlweni. Yinyanga kuphela lala esigodlweni.